Trí dó híon náid bedíí brianan seo ag léamh na nuachta don dó lá feichiid mí na nolog rábhíle sa sétíag. Baineann mór fictar an lé inniuh le pléasc olmhór a tharla gcathair Meiceá. Bogchaí mar éiciann tú ach sminigar Mariú go leor agus rinneú slád ar a gceantar agus tá feitís ar luchta cheantar na siad a tharla ná go mbeidh cheantar dianta agus díalta tinte ealaíne é agus ar nó nuair nach stórálann tú tinte ealaíne i gceart pléascann siad agus phléasc na tinte ealaíne. Tá feitís ar oibrithe an cheantar anois nach neatóg for an marga tinte ealaíne. Níos Amri táthar ar a thóir sa ghearmáin. Seo é an túnéiseach is cosúil a rúnmhairí tiománaí leoraí altochtáil an scéal Merlin agus a thumáin an leoraí sin isteach i marga nolog i lár chathair Berlin. Rinneoíireacht é dhíbirt as an ghearmáin ach cheachann sé díbirt. Is chosúil gur fúdaíú an leoraí tar éis an tiománaí a mharú tá cóthraíán gur shroid an tiománaí go dtí a deire cúpla sonra anseo. Gus iad ag cuardach cábáin an leoraí altaí réab tríd an marga tháinig nódrás ar dhá rud iontacha. Uimhid é híon corpán bascaí lán le créachta gánta agus láhaí agus ifredó eisteach go leor bhalait an túnéisi aníos Amri ar cuireadh an lipéad ar tháina go mo bhagart sláándála é agus ar cheart a dhíbert míonaí ó hin. Mar bhí chuir seo scaoil ar na húdaráis sláándála fud fad na Eorpa. Bhí an fearr seo fós saoir san Eorp agus ag marú daoine. Well, ceart ar focail tíirmatá nó brónar man is caiime é a lorg sa bhoclóir agus caiim sin amach as mo chaint sin seo. Gaisneas. Tá Donald Trump ag baint gaisneas as an riastra seo i Merlin. Dar leis deimhníonn sé a phleananaí bach a chur ar moslamí san Stáit Aontaithe.
is cosúil gur thug sé le tuiscint de céadaoin gur chrothaí an nonsaí seo go raibh an ceart aige ón tús faoin mhac Waslamaí. Idir an dáilín céhéad céad daoine a fuair bás na Stáit Aontaithe de bharr gunnaí. Ach sin scéile le. Well, céird a hálíonn nuair a hitin tú isteach sa fáil difegáin. nó céach go bearlaat. Scraach logaid, bogach, ceachrach, críthar, gréalach. Es féit an na focail seo úsáid chun sáin Eric Trump a chur in niúil. Ag lua na sáine seo, Donald Trump ag tuairt le fios go n-éireoidh sé as an taithint an stocarocht atá ar siúil aige faoi láthair dá charnas. Tá ar an caint faoi aisgharm an ACA, Obamacare. Ach má tá daoine fósaigh síniú sús dearan go bhfuil túir amhaith ag go bobal nach chuir fordeire iomlán le Obamacare. Go difhin tá ardú súntasach ar méid na daoine atá ag clárú don choras árachas. Chláirí 6.4 milliún stocha iver a háiríonn an méid a chláirí an norí sin méid. Tá an New York Times ag tíime srá alt faoi láthair ar foréig an Dronganna Siceágo go háidithe ar I neisceart na carach sin. Cad is cúis leis foréigean dar leis an alt tá lucht na Dronganna dúdóite, feirthe agus armthe. Sin do sin bréan den síl bailí de gachrod hartartha agus gan aigad het fanta sportha briste níl mór an eile lit an bhacha ach tuairt faoin foréigin mar sport. Os glíonn an scéal le vignette de dheisceabal na Dronganna. Agus iad ag cruniú I ngóoltas folamh, mar feiste talún folamh. Agus iad ag teacht chomh leis na deisceabal gorma agus má tá cosúlacht idir ainm nach chéine Dronganna dar letse fechan ceart agad dronga iad seo a bhris a scaid a scar a deascar as an drong as an éon drong amháin. Well, níl is agam cé mar aireoidh leis, níl mór an cáile níl mór an ráchart go leis céil ar scanáin ón Gregriach ach táin tín tréis agad mór a chur isteach sa scanáin seo Balla mór, Great Wall.
agus an tín ag díú á díú féin locht lochtan í fechan a haar leir. Epic fantasíochta sean scanna an seo a chosin $3 milliún Matt Damon an as blian an scanna leis le Matt Damon ag marcaíocht trí filmíocht í cloche dearga in i'r húsceart na Síne ceirtá í bhír de scaoich créatúirí glasa géiríochlocha drantánacha casan an plotta ó scéal amháin go scéal eile agus níl sé geisteach an cosís ar is scanna sin mar as clíonn sé archtaí an scéal créatúirí seo archtaí glasa ar slua créatúirí iad dúsáid mé an focail scaoich ach níl mé cínte plód paca smailm paca ach is cínte go raibh siad trantánach Paulini Maria Saiduri Maria well an mohu brachach sin a thugan an taramlit agus tuair yes well tuige nach dar an geofá Arizona áit bhfuil daoine mar Chris Maloof a bhunaí an Arizona Border Recon dram caidirá fear Danian an seal a taidúra seal faoin air leo. Go bé tá siad amó theorainn Arizona sé sin an teorainn Arizona agus Mexico ag cuairteach imirceach agus mangurí drogaí. Deir daoine eile mis sin na measc nach bhfuil in sna buachailí seo ach mílistí. North Carolina cead becheart a rá fót. Tá sin a rag in North Carolina faoi leiris. Rihu dilí in North Carolina ag chur sríonta roine fras inscneacha, frascineasacha, na leirise úsáid lena manan an inscní nua. Go bhfuil tí go sábháil tí sin. Tuairdaí níos tábhachtaí le bheith brúra faoi. Tras inscneacha atá North Carolina. Ba scór, Peter? Tá FIG Israel ag clásán go bhfuil feithiclí armathe na Stáit Aontaithe a tugadh do aram na Libáine an úsáid ag saidúirí Hezbollah sa Tíre inis tá nach éisteach is na focail nach bhfuil am. Macha riamhre atá dílis do
Bashar al-Assad. Mas imir cochú ag taistil ó Afric go chun I Eorpa cé mar an Siceágo ceartagad. Go bhistom tá sé siarneisce, tá sé deachir an códáil bhrise agus chológ tá Wi-Fi agad tá tú na an techt haisteachtaí a cheola bhaile agrágú tú be. Stes an mar sin níl is haceáin scéala. Tá cólacht tógála I Meiriceá leidinach tríis fíneáil áil fiútarí $5 milliún ní sé de breabreacht hí an éiliú seo arsúil níos smó ná dosain tíortha leidinacha sílim agus bhí an cólacht seo I breabreacht effigeach stáit níl tadail le rátha gom. Tá brethimh tríis Fionraí a chur ní sagam an féidir am rá mar sin Bertus a chur Fionraí fear sin is tócha faoi díthú ólas bhí ceangailte le cártaí aitheantais carach úsáid san imircí mí leathacha na cártaí seo go an mhinic. Well, ge bhéad foireann atá I srá sacr I leán scilí áiteán rud a ágan go bhfuil nachhfuil I ngach cluife de ar seachtaine ach a himirt is tócha. Strapannaí, scubaidí, stríleogaí, sin iad na mrá leis na hataí. Dhéar mit hadaile. Tá tréimh sin na nascar sa teachta níos agus tá vótóirí á mealla daoine mar Harvey Weinstein ach Gene Hackman freisin sé tá an chóirtéireacht faoi lán seoí. Tá eile de ráthagam. Well, is fear gur thug André Léon Talley cabhair do Melania Trump gúna pósta a ránúach ach ní bhaidh sé a tuairt cabhaireachtaí gúna in sealbhathe a fiocha amach. Farir don úsal Trump agus a bheith chéile tá siad fágaí fágaí leo féin. Bhí ná níos áramach tá sin. Ok, sin méid sin iad na scéalta móra don dó lá fichiad mí na nolag chábhíle sa séideag súlagam gur bhain sibh úsáid leas astú agus go maid ag caint le chéile a rís sa bhfad idir an dálín go imreath dé oribh go déir agus láma. So, sin méid. Slán is.